Every life. Live one. Jack. Excuse me. Okay. Nimajete kwegosa. Abantu baminto gumuke furusi ko bane nimbie muri. Ande mbie muriga. Ende no mugoko mone sana engenji twagwatira na inywe na ende togende tukubwatirana. Iri taliana njaba kondo antivirus. Na ande na masasa bari arabirega echitambulize. Bora mite chitambulize kujalia. Na inche bakondo ka Trubena, mbuya mono soko bana inturi tukolia rero nande. Yes, welcome. Nande share tebya bantu bande ko Facebook, chi contact chao bacherende abana intu esomo yegoyo. Yes, karibu sana. Ndio mano. Omwana ori bokyondo nyomenda. Karibu sana. Oyo nkumurukanya ituga. Gusenyo ni umwana mukora kiri umungaini. So abantu baminto tiatho muke vurise yake. Kwanza ndeto kumanya no subscribe eti umetoka ndeto kuwachiga buro ranga ganda ko kabariri nkaro nande kenge no begete abumete to gusikana. So bono rero tse tukora kwara mangana ye movie Omwanchi Trubena movie eri twakora ni numumete mo atebira ati ningia jeginde manyeti omanyeti ni numu atebire. So tse tukora kwana mangana abera atatu murato tebia se twagosa ase twakora buya ase twende improve bintu bibere bitatu iga. So abana baminto karibu sana Bia mono esho yine yeito naende meta abantu batutambwete sikaria tari nduwe ke tutamburigete abantu batutambwete sikaria. So Omwanchi omatagereru naendo yokororoko okugwaji ito turakwana mangana bere aso gwato bokongu na bukulike comment garia ase twa taria ke gotukande siko na bukulike comment garia. Movie Omwanchi Trubena ni movie ibwate amabera mange sana Nebwata mapenzi Nebwata abatoto nechi twagyotia bochi bali mugetaria ai bali muyo mete chitirero okiona ta chitirero bono omwana minto ndachaguru mante nguru kuganya ituga na ende nyoni tetora kwanira abantu gali mangana abera atatu rabatebia asa mangana Omwanchi Trubena mangana abera atatu na ende nkyuraga nikuru asa abantu bali batuligirete kurwaria. Mbia mono ntivaira sasa kwa ngari bageri. Movie ito yo Omwanchi Trubena twensibuna twanyorane movie irengia sana. Nkwegeriere ngoto entertainere na inde ngogo kiere sana. Bono etware ko basaba inuga kichi fans cheito. Monyare mogo subscribe gari Ndizi TV mumanya mogendre mokonyora entertainment korwa story na inde nkwegeri tori. Bila inu anga ntoigetiga iga story. Bono enko basaba gaki moto support incherende onsi moranyare lakini ere buanga kenda te mo subscribe igari ase channel yetu ya Ndizi TV gari YouTube mo like mo share na inde mo comment akimukere mo comment inde mo gocha totete chi comment choka mo torama mo ndama aneke no mwana uyu metinigaro kuoba nenda ndi nyamarira. So ai motogie so motebi gwaterire abukora bia eri ndachenje. So mwana minto nae karibu sana itambuliza aja nche buna nate bali vitangani nche Trubena ande ntaite ko batebiga kimbia mono yani fans mbia mono sana. Thank you so much. Esto ikere bono iga Omwanchi ni moto orokirie sia ikire paka mo watchire movie ko episode ntangani paka yo moyo paka the extra episode. We want to say thank you yani mbia mono yani I think in that in short lakini ntaite ko teba mbia mono se auto support bali modara subscribe ese channel yetu Ndizi TV kindly
iga abu na boko ransabu subscribe button, kindly click hapo na click notification bell in case tubwate content yonsi unaipata hapo. Alafu ntubwate bintu rende tokonya kwanda mwa ande twaigure igonto bwata mangana iga tokonya gochoka 1-2 iga lakini tokonya gukora anything without you. So mogendere go to support bari mo go subscribe, tell people tebya basani baino batebya basani baino abagusina abange tore mpaka bari batari abagusi. Kindly subscribe to our YouTube channel, more like and share. Facebook mwato kwande no Instagram muntora arire bari mo Instagram Ndizi TV no tore. Kindly share, kindly like bintu togo post igari nande ega musesenigwe nande momenter kabisa aso Omwanchi kwanza nje mwangaro kiri in fact ndaite kotebambia mono sana nimbanchite sana nande ntogende to koromuki ntoba disappoint igo ntobwate content on the way, but we need your support in any way you can. Bali moranya reko rukende gyonsiga, kindly do that. Nabamoko in contact with our director and do that. Igombia mono tigamose senigwe ande omona nabakonye muto igorere mirango. Amina. Aye mwigwetu mwana somete buna gukwana amangana matamu. So actually abantu chifani cha minto enuna bantabaya na into tu amwa rero to bipindi mbiro bikosemia mbiro bigwa advice metera nyono chisoya rero cyasingira abantu lakini umuntu yagwetaga ryo batayigurigereria no nyo chisoya rero stress y'abantu chisoya y'abantu chigosoa stress cyasirire na ende bipindi bitera rero meteta gosemia abantu ikegere na nyora abantu bando bune chifamilia bagwita ne chikobi antivirus na buchabiri egento kiriki aretiro abantu bwamata ubuyake abantu bamenye yaya umwana bwa ntokosoma ekero umwana agura matemu buna muroche sigara garia tali ati uguma bwaye werire no muntu okoraki okugendera so no bocherani aso no polytechnic usonye kanyorte magisi ama yaso college ni university pero nabwo abana ba minto tura kwanira mangana ye Omwanchi Trubena movie ile umete ne bwate emotional sana bakuri na sike sungu asike gusiba kuruka mabera manne sana buna nche partner aria nabuga turanyi discuss kidogo amangana enyomo manyete ne gento kireta about sana asichi family buna bona aria katota makuri ryosoro na nyome tumete mukayo kugusiga gesare rero mukaye na ndo muroche soro tabwati binto umwana uri morao rure ngumbu egwete bobera kini mwabomba bwate binto umete ngumbu arweto umwana urya ndoka namba bwatu bwachana kurukare ekatota muguriye movie eri bwatu bwachana kurukare usoro chiro kuriye gasi onyorere sobo so engane ye nabwa turanyigiria keigo na ende murante because nje ndochege tukine kyobo chinga sana etyo mu murori kiwe so abo muiseke oirwe gasi atiatire namangana ali achikoni atire namangana kuri chombe lakini ndo chakire kwego mwana urwarite na ndo mwana kweta chiri engane yue na kimokonye because njoka tabuno buchinga sana. Okay, I don't think yetini ngane ngia inchengo tebaiga kwego mwana uri bweta jiri bobebonde bwensimboyo umeta mapenzi yago cha sachinde chonsi umutaka ega seta jiri kwani boko ngumbararo na kyako getebyanga abantari nabakonyora kwanchira omuntu nende kere kwanchira omuntu tokonyara kuzuya mapenzi wana mapenzi ile okotera nkoro gocha wateba mapenzi ayana mwenyewe wana nabo kwanchonde bwenzi uri kwanchire nero uyu wana osoro kere gete Omwanchi Trubena oba mbanja ine kuruka tari ngamwe mbanja ine kuru primary ndoko nosoro achagete ko egente binto kare sana wana amapenzi abona aroro naro yani batete kunya bokia yuakare bagendere kwanjana lakini nyomenda tikana kuburiga ekarota bati kubokia orocho osoro ni sare na ende na nyome to mukungu umetini nibona ari mwachagire ko wotumwa ni chinyome cyabanyene olishwa na ki osoro na kwato mukungu garia eba no mano minto Ivoni enganeje katota makonyegereria umwana uri murana arwete ngumbu na ende se nabwate binto orikira kamura kari gakugusoro ne na nyomete bona yenganeye ngunye support yore mbiya Ivoni yani mbiya muraba esora na tro usoro kwegana
Teribia gente gitang'ani kera abantu bachire chinyomba chiabantu buna negasi kwalikirwe ororo tiga abantu babere within the boundaries kwamba ino mukuri gasi kore gasi yao mang'ani okunya koira maiso igoro kunya korigeria abantu bari mechi kunya komera amate bintu biri chikabatime go chiari gune ground igari compound ibiti go abantu baguchaka no boy binga njobune wanya korigeria tukwanya kori kabire gatatu kwabekire muguko gwaso ebichiko by'abantu byasirire komerera amate muke posi ono abantu bari ndegasi onye gwachira se abantu batwara maskani baka bakoire gasi nyumba chiabo kakitigana n'abana babo tigana n'abana babo lakini bono antivirus koratiga mapenzi kerago jomete to konyara konyazuia inchendo chenga mapenzi no egetoka to principles yes ekero ko chakati bono go minute ki gukonyo kwali kuru musachuri iguna bugutwara mukae ujaka mwega to no te mapenzi atawa to principles igekegera of course nabo gwancho mwana bwe mudosi nabo gwanja mukuru mudosi lakini ndoko to principles kirikiaho kiko korinda umanya kwante bya principles ati ma feelings chagara ai bono ne ndiko support yo sena nje charongo teba ngaki osora munanchete nani mora takoreti magosa ndo asinini nora we osoro nanyomete osoro no musacha na bako nyoma nona bakungu nontene mwana uyo ndoche engenjoka kuri mwana uyo nero sali chi family cyabanyene noga kukunya kwa magenaje ai wazali so abantu baminto moroche abana baminto bagokwana naro buna nyomenda go support yosoro asoko nyomo mukungunde lakini mwana minto ivoni na antivirus into etokokana because osoro gento kyamura ne gasi na ndo osoro tabwate beso chire kuriye gasi na ndo chire go gutumani ndo meto osoro na nyomete so na ndo abantu baminto asoro chegende nabo kubeke comment gabu onyo go support nyomenda nabo kurike comment gabu ndo turene ya kabiri so na ndo abantu baminto gento ndese ko gendra ko batebya subscribe igabo gende baliri subscribe igone line tukwa to supportiri naende abantu baminte movie area neguma ntabange bakukwana bura ntabange bakukwana ni comment chinyinge siwe movie agenderere siwe movie chipati 15 16 17 movie rabeko genda abantu baminto kitukara se gatukwana bera tatuiga because umanyete binde biro ne system ne system go ikero kiregento nabona igumanyete movie area Omwanchi Trubena ne movie abeta utiene sana kabisa onye mwaruche no nyinge chia linki clear ebintu bani ntuba chitegari nege tukia linki ya tumite mono nichibesa abantu bari linki gari buna mangano ukuragira amangane chikamera numete bune kamera konya kombo ani chibese no ryo kokonye buata gene chibese ubu edit ne chibesa ebinde byo ko kamna bana twale ngari na kibono tiri ya linge bono ya turoja ivoni gari la Premier la Serena garia igari tajya mu muntu busaigo igari nebe so gwanda kwabeka gari akomanya kwanje location igari na nda story tuna babo kiondo gari na antivirus amanje mario ndimbweria ndimbweria tajya muguzi omanyite elini gwakanirwa so na ndo mwana minto ntunto rikokana ntutagite support yaino ntubwate ke ntuwe baby kwanza baby yeye nigo ere baba kwenye kwanangu bei woti baby pay bill ya Ndizi TV ere 618135 etil number nele etil number no iweto kuna kwa kubona ndikosangana amanyinga nayo kionda tole meticho yosi na kubwatira no lakini hata waisi baba nenda nayo kunirurira naende mete nyomero anya ni gasira etil number ere 618135 na inde ntareba bari mwanya rete go mogo to support igoro akifans chaito mbia mono sana na inde nto ba charity gendra no moyo yoyo asogo to support buna abana Ndizi TV agenda buna ruchikumba abantu batutambwete sana nanda abantu batwanchite hakitimetire kicho korese wodi kicho korwa inga chifani chitu ja Ndizi TV kwadiga ugo chakora agenda Mombasa kunyo ukwacho nyenda huko Mombasa lakini ka swali ngiri ko michi goruzia maina nende bono gari umanyeta abantu baminto kero ko nte binga na Mombasa wikanye bange lakini umete na gite saruga bana baminto abantu baminto to chiko batigaika ekyagere movie ye kera abantu banchire gento bagyanchire wikato chiko karaki ko kagendera abantu baminto to kukwana na barabu toshe mangana birata toiga movie ye genderere
Ozena kyo mwana ominto. So abantu baminto ntogendrete tokwana mangane movie yo elitu akore gogo Omwanchi Trubena. Naenda abana baminto twabwa tora discuss egente nindo cyo mu mururi ominto kurukwa antivirus. Ubwato mukungu gari omugamberete sana. No kiondo oroche n'umunyamarua nende nigacha ndete chintakaza sana. Bali neki yagiye ose neki bali mogete ndase ko gachibere gaja. Orocha bamara bali mbachiete gaja karatokota makulire movie eria bakagenda roche kuchikuliwa bale bakuchikuliyo osoro ati osoro olikiro manager. Ati bagenda bachikutitoro chingoko bakari komera batoto ometa abantu bana bali sana bali. Nenda abana bali bali ngina bantaba ngaini. Bakaraya ya bantaba tikitoko itukoto kubalie. Toko baliera. So nabaga tora discuss igente kebino mu muruyo ku antivirus yo kugambira kuria tanya kwa freedom kabisa ukiro omero mu batoto galia abana bako babusa biya kabisa igente kuri metengere mechi menge sana okonya rumusacha agambeire niga gutwitura ikobera kiri gagosukuse tutebe niga chira mashamba akunkwarete buna ndo omero abatoto abaya bako mu bwote ya manjiri iko bako kore kinde igege naki mwana minto buna egente kiyo kugambirwa basacha okonya rumusacha agambeire sana kagwiko isko onyora freedom gete na kigente kyo kota maukirire na kiriri twaro cha Omwanchi Trubena antivirus na buchabiri mono na kiora gekwanire. Okay, buna twestomete omogaka nere omotu we family yani head of the family. Wono enjereye abasacha okonyora baikaranseire bose bagambeire I let it show like sipwa. Wono aki ninawasi wochaberi naanza na wewe aki antivirus ya omorembe antivirus enjere yo mokazi erete kerako nyora time nali akogenda ochikuria abatoto abaiga ochikuria oborere onyora abatoto ba motiriti buya nainda onyora nga kero keneiga akwebe kera akwebire no momani ose no rere wona na kingote bana kiga kibari mogambire tabagaka irangora mwakwana tubuye iga moigwana buna banta banene moigwana chinkwana igo bono nyomera nigo mineti abakungu bari bagambire tabasacha nyumba garia okonyora umusacha niga kugwe pere echage kubekwa mesego rumungene pere yani tate tuko mwa freedom muna kiyo musacha nera rasumeri yakaigo ara mwata mwara atarake igo kwa mini abasubati babasacha freedom taibo amano mitaivoni movie eri Omwanchi Trubena asinaro turoche garia umwana naro mwarenge nari umusubati mwisikure ngo aivoni umwisikana ari rimura ubwato musani oye bakari kugamba nere ngarra ngina ko mutreat sana ngina ya mura ago treat omwana oria bube sana egero musani okire gari ko musiare juice nini tete ko tara basani njura kwana sama ngana bali chi family chi bwata abantu babwate ebinto batate kitibana babatarere egento bune kingiora kwana se movie rengenje kwa temeta konyarora buna na rocho maite mongno ta bwate bobe mongno yo ganyore to mwana yo aseketa konguno mogako na kia moroche te no mwana aga kumina ki yani engitieye igo mwana ori niga bwato usiana na ise mora okay tigana batebi nebenga umwana ori na bwate usiano na ise ono mwana omoke na tato maomora no monto manno kwangiri obongo so maomora are yani no, ni kama mama ya nabange nyino moise kori are kumwire kana matebi gakibabo mwana one ere iga taringa buna tegete step ako musiarire juice gochia omuchana ni gochia eritari buya ya yambuya okiagera umwana uri oroche umanyere byango tebiga oro nonye gesimba gekunyakomya kigechuchu egechuchu nekibwata magoso ngiginyo kurandira round igaria ekiagera okera tota makugira ri umwana uria umwana uri umetene to kumuruka egechuchu egechuchu keri gwekegeceri gwegesimba ngekoraki ingeria umwana uri tari mwana wate myaka 18 uri umuntu ikire myaka 18 guchiguru buna turoche murana igite myaka 18 mbona arioborera kaigo injugitiga so njengo support no mungu uri mbi yango kora na no mungu bwate straight forward ase familia ekore ndo umwana uri tasaria mura tochimurata nari tikusiabu ya tanari di antivirus kora tiga morata wancha gosareka kwanza monto tari gosari monto omonto nayo wancho sareke abantu basariwa bange sana ya
omonto nero gwanja sareke omonto ko bwate principles utotebe bono aino musanyone togotarira namo chinye ncho cha onchiringia ninche ndanche nsareke tari ayoransari ekaro togotara naye maybe na kumusabibu wasiba cyangwa gosibe togotara naye bosa. Since I've got my own principles tingo kara kitingo siba musabibu onye tinkari konyonyi ekaro nafikiana kabisa abantu baito mwana togototegerra inuna abantu abaja bana ba minto so agabu egento kike balirire ngwanda tukuni 60 subscribe naende share naende chilingi chita abantu ba minto igona limu ato supportiri igona liwa supportiri nyomenda naliwa supportiri mura umwana mura na royo Omwanchi Trubena so naende abantu ba minto torona mukokoma sana asinge njiri mu ato support sana abantu baitu mugacha se tukalonje movie moja gali mugacha banke naende bali ba tumetege ntogari nonye sota yo no machani ya nemi to kweni mbia monene sana naende bono to bangite bintu ko babinte bikon ebintu bine bintu bigosemia abana kwande sukuru chinyomo na drama mangana yo gosekia nto bangite binte binge to ba ekyagara bono twamwira abana ba minto lakini ngimi nitokora kora to support na mangano yo go subscribe channel yetu ya Ndizi TV naende abantu ba minto nabora nyore no bwate koto support njerende totebe mangana nonye bibere bitatu iga nonye mangana nonye bese naro minute metre tingo kama sangu memono ento bwate namba yetu yesimi umwana minto aibona bokonya so magari namba yetu yesimi 07 16 17 5485 enambe yuere 07 16 17 5485 nabokunyara gwake simi nabokunyara gutoma nawe text nabokunyara ende gutoma nawe getoro kyao gabu na utogokenyora and we will appreciate onye gotati to mention personally gaiga we can do that. Okay, by nyoringo egetari gocha ase nambe yaitu. Yes, fine. Eri korokwa kibagendi worta kabisa na ligocha naende comment cheno likagabu egento kwarorire me binyomenda akwanire kia motebyo asa akwanire bobe likagabu naende gabu no tute tukubakwania lete lyako gabu ngobakwani tole one by one Omwanchi Trubena movie bado na tokera to discuss no nyai na bokora se egento gete kia gokunete na boko likagabu to keshe naende tokikwanire ntorojo mugakurita to mwa iPhone tato mwabo mura mete ngwe batwaro movie na acha real life wono tikanso movie tato mwabo mura umete tato mwabo mura ntoroche nare bintu naende mwana oyoroche mbuyare osoro munya kumukatirare gali banchanire lakini mamu mwabo umete mamu mwabo mura na tato mwabo moyo bali lakini tato mwabo kumbe na bwate mpango wa kando timetio simpango wa kando sino mukungu ukabire asa mangana yayo nyomena na ndo chukwa tumutu mumu sana umusacha korra onyomero mukungu ukabire elineta tiso ekyagere movie ndo chu mukungu likakuraramika sana na onyo mwana uli Yvonne mura na chagite kuraramika kabwatsingina gento gelinche tindo chose nkiankogeti na kiora ge kwanire gario. Okay, tato mora gotwara mukungu onde taibobe tochakere no nkuru ebuku King Solomon King Solomon abata bakungu abange sana kabisa ono gotwara more than one wife taibobe like almost sacha no twara bakungu no ni komi ayuna mali bakwa bana ayuna mali ayune ebirombe to se amakima ono isemora ka bwate mondesta she's part of the family igobono totebo musachi na bwate konyoma bakungu abange na bwana to commenta libere nani oroche nindoje kabisa so mwana minto Yvonne na bakora chi comment gabu abantu engenje bakwanire uraba mention gabu so amonto minto asoro cha comment yo sige ndogete kia kurumire osigi akogechiri likasa abu turage discuss na turo mwana minto nyomenda na turo no mwana minto mureri ndakuru kwa Yvonne nero riyo kuru ko Omwanchi Trubena na antivirus yo riyo tujibu zibita wati mabuta nenche naondega so kubwate ngana gabu nye comment mwana minto nga kyo chi comment ya to atabire gabu ninkoroche J Siocha
mbia mono na arore gwankwani rigabu. Christine Nyabutongo tayawae Nyamenda uko poa. Thank you. You act very smart, thumbs up. Rockstar TV na waona, lakini jua hivi mwanaume ni pesa. Huyu ni actor mpya kutoka Nakuru, yangu ni Rockstar 4 TV. Tuakoro lile. Tuakoro lile. Yes, Kevin Nyanchoka Nyomenda mbiaye osoro na ba akonyoma abakungu no nyembata to kolenga na mnara take. Kelvin Yotoro Ndokoroche, we have seen you. Benjanya Gaka hapo sawa. Bernard Maeri following from Qatar. Abantu baminto bakatari nenda abantu bakatari ngijo batu wanje tebwana inuna abantu baya ase support irimo go watch thank you for your support. Hyrix Okiondo na Nyombenda fantastic. Thanks on Mukaya pamoja Kikomo hadi Kikomo. Nahu Motari antivirus nataka hiyo hood. Hood na coin. Like namba yangu kwa. Bernard Maeri, where is Nyagetiara taraika lakini Nyagetiara ng'ang'are gocha Mario kakare kwa gumete na ruarte kidogo ngocha gochare. Kanyako koba with us, tune in utamwona. Evans Oute from Westlands Nairobi Coop Bank. Love you guys. We will continue supporting in always. Thank you so much, Evans. George Okeri watching from Embakasi, Bantoba Nairobi, Ntobaroche. Yes, thank you very much. Lilian Nyambega, Nche Mbuyana na Rire Mora Arabia. Mbiamono Gaki, Mbiamono Lilian. No, na ndoche Mecha Samuel Tuabarore, thank you so much for the support. Ega kia bantoa minto, thank you so much from everywhere. Baribare, this country, Nairobi, from every place that you are, we appreciate your support. Thank you for the comments. Keep them coming. Nyoko wada maswali gore movie goroya what you want us to do next. Think mota ite korora. Kindly tell us chi topics chirimota ite we tackle in our episodes kindly. Dika west comment. Dika kabisa neba Facebook, tag us, alafu we will see. Thank you so much. Nindo chabantu aminto bune fani ya minte kurukwa Charity Nyambuga. Charity Nyambuga mwana minto ninkoroche kwa likire ha antivirus no kiono mnanifanya mpaka huwa najipata na chichekelea peke yangu. So Ndizi TV na radio mwana minte comment yao kabisa. So na eno watch comment ya kwa radicha chabantu gabo. So abantu baminto egentora bate keep watching, yani beke subscribe gabu chisa chine chonsi no to na mangana ya live na onyai ko bate issue gabu na bokonyereta ga tukwanyerezi ya twanye kwane na mangana abira tatu. So abana batoto baminto na ndege ndona atako kwana so Omwanchi Trubena galia ntoroche kumbe asinara alibo chaberie kera cheto ko bwate bu antivirus kumbe baswati barari kenyoro konyora bari bibago sana. Umwisi kana ari mutambo ukite no mujwe parengena Nyomenda kwa kumusabana ki babarende ndokiro murabuore utakonga no siringi birabu ndiere bitungurumu tonyora abashike barari kenyoro kwanyoro umwisi keniga abalire tubiya umusbacho kwenda kosoka biya kabisa lakini arore kibago ubwato mujwe. So amangana mna ya timenyiti ya yango nyarore kenyoro sana usetor kunyara bono amangana ya naro ebinyoro gweta kerase amangana na rororo. So nkira tebya abasiki bali kenyoro gali bali bakumachukuba bibago meywe go cyabwe nenu kwega basacha babanyene akibabo mwana smart yandonsi asore ebwate buya ensenye chiere ngora to unerio musubati ondomo gakoe oyo goncheraro miao, yani who is meant for you kiko njiani kitu kizuri anakuja togenda kurwanerio musubati ubandika cyo musacha enyencheria korera naye nabogocha korera boy wakero konyoro yo bagocha kumuri paka gesieri na kuna kitu tafanya kaki ninawasi mungoje aba baby baino moratiga baba yani tagananira aitobosa kabisa ebintu byaje sebinte byanjira biregocha nende twetiemenga ogotara ne bioma nini enerenga natakote berega bwaso obeonyo ogocho gwikero mobe bunanje ngosali igoro mubugura ach kanigwa akirene emisero ngura runo ngoro mube misanguru ore sana ya ngoma yiti kwanti virus riri
antivirus riri na tebe tibo chabeli kwa kumupima akili nare kumupima kumanya kumusura umuntu ukaruka muswera so abato minto ntorora mukokoma na sana kenda kutugwatch chicomment rikabwa sobugare naende kwana raise comment ndio sio ege tukeni kyo sio bwato gukwana na tunu mwana minto nyomenda na tunu mwana minto mura na antivirus nwarega so abana ba minto ande gento ndese ko kwanera etoko kwane about Omwanchi Trubena movie etu akora naende negura moko teba ne bwento kagendereri omwana minto turakana movie na beko kagendereri buna muratake lakini movie eri nigo yakore twist na diere iguru tali atogwa etogia nini mwakwanire muna mangane kamera amangane je hoteli location mazikani yani compound kia korokana yani gari ne chibese cha gutumio na ndo mwana minto ntutoka nitikonyagendereri ne ria umanyete into togwa pepa ntuto ko support ku maybe oseka serikali ni ntuto pepa na ndo ni mugo to support actually tali bantu bande na bago to support abatu gireti aba so ntubate baby yaito till number yani metrana baby ruma yetingi yakogera ere 6 kera bengendo kurutagabu nonye kendabu ere 618135 nendo kutuma se namba yesimi ere 0716175485 kende kyose donation ndio se tukutuma gabu nyerute gabu na ende na ntete batebya abantu iga onye nabo kwa iwete yani auto support yani pi lakini tobwati kobwa kindly nimbete no bwata abasani no nte niga 20 gochimoino babori baro Ndizi TV batebi kimbuna antivirus no toka okiondo makumbo soro isare kero monto gochiao subscribe gocha ase channel yetu ya Ndizi TV ere ne online channel abange bakobori na kinga kietaraba aired without your support lakin ntoko nyara ege moko gendera go subscribe will reach a position yakoba aired na inde moko nyara mwatyu nini buna weka Ndizi TV buna Citizen chiko cha chabe ku NTV and so on. Okay naende umano minto tutigane amangana mange inuna basani baito naende tirara comment buri muaturi kirisabu so mwana minto mura nindoche kunya kubatesi migabu nabantu bagotebi amangana abire gabu kuranya tigana riri abantu gochari abantu abange bagani gokora sana nanda abantu abange mbarire movie eri bagaitira mariga ekera na part 14 in fact abantu baitira mariga iga nonche kero abasani bana bagotuma screenshot yo mutakorega utobera ki screenshot antivirus ere ki korko esa eri yani esa eri korko movie eri omete ya kuna abantu abange sana mono buna abantu bumbu abantu bare Kenya bare Texas bare Kirasi naende kerine talent actually movie eri kwanya kore biya sana ngiura kwanira sama ngana ali ekepindi kiri episode 14 kyangi akureta abantu sana ngiura kwanira abantu about ya second ekyo ese episode yo mwario ngendonda 7 kiri chinsa chinde nchira abantu bakore bintu utari kumanya obolito bwegente kyokora umuntu onde lakini ringana liko rumonuo ndibwate weight ndibwate yani obolito gete rira change obwo bw'omuntu either bwo byapi gose osareke bono buna gaga mwaro che buna morad buna usora kwanite no naye buno mwanya bantu igo muntu akwana mangana buna jugoro yawo konya igwete ne bakware gokwa ne bakware gokumambi ogo jakaboniga bono igento keri kyenge kerito paka ne bana arenge buna ne movie na affiliate yani ni omuntu ori kobana no muntu gokorera gento buniki nakiare gocha kuigwa igo ne gento gete kyenge kerito nande egento na nyarete ko kwebundisa korwese esinieri ese movie neri kwamba tigatobe ntoba bango bokunya gukwana mangana na inde tigatoire ngora nande kwarengereri igo muntu oyore next igaiga egento kena kwanire ko munuone ngaki go chikomo impact nande ariko baninche ntenina ali nerora
akwane gento buna keligoro yane ingakinare gocha koibu ekere kwa ringori rigo kwamanya go decide kwa kwane gento. Okay. Kora tigasi nini na mentera gagu na inde bune asesine twaroche inche na nyarete kinkwegere gente kemo busebereya gaki abasacha bari mogo cha mwato be friend yani kaba open tebo mu maene ntebi naki babe ni mbwate monto ndenka gari nwanchobe number 14 na botoko bamba tokoreki toyigwane rikoko ngaina size ngansingore nso e boxi o toikeka totumane eyo etari buyo maite eyo etari buya akonyora yani nkwanchire pi lakini egenteke magosari oborimo kaki twegere gukwa na maine lakini ogwate bamba pesi yaro arona makrobi sana manyite no boko yaro muntu ngainereri erinda bwatire chinguru bune misa ne nkrobi yagari abantu bangainereri abantu baoniria marimo kwanyoro mutaka ngainererio stuya berata tuigo obwatiro but 14 yero abantu abanke bakarira mbachiti kumanya na chitaka kwa na chitaka ba kabwena so keep watching chips ode chunche chigenderera abantu baminto genderera gutu support na ende comment chiri nindo cheka abuna omwana minto kugumumanyi dani agoteba mwanaume lazima akae muongo Shadra kamuseni nkorocho mwana minto ogoteba munipe namba ya Trubena namba rota kirukugabwe namba kwegwe lame kimayo ningoroche nindo cho mwana minto edina nyakundi anje tabantu bandizi TV agoteba ninto pako mwerio tunakupenda sana Edna nindo cho mwana minto lame kimayo agoteba Trubena kendro no moyo bwate Kevin Yanchoka ningorocho mwano vita comment yao ninyero chaje nindocho mwano minto Edmond Ombati nindoche omuntu aise don kudos tumura nindoche mnali gete kabisa gabwe abana ba mitaba ya kabisa gabwe keva musiria ningorocho koruwe mbakazi mwano minto kabisa abantu anenda abantu minto nino abantu aba nimeteri nimogera tomete nguru kwa virus nayo gere to yakuru ku Trubena nayo kuguru kunyomenda ukiondo usoro amona abange so mwano minto rabogo kwa abana inchigalia naye gento maybe gia ko getio sigia ko gete ase movie elia nimbwatari borio se muri antivirus mwesi nyomenda na mura kintu kile mwataka kukwara na lumwa bacha kidogo nyomenda kwata babo musache na watu uko nyoma bakungwa batatoni akunyara kolini aba bande bakana korengana neke gusiyito na bana auria to kwanire goro yesi mura buya nkiro cheko goro musache tanyo babere batatoni akunyara chinga kichaba ne chinkong eginte gitangani abantu bari bakaro mu gusi generally bidikaro maite no na maremo monta abwato bolimo kulige biturigo ko igo na nyoma basubate ande bantu mbali ko kole bintu buna bakwebisa bakunya kwebisa abante bali ko genda maiso marego cho somos bati mutanga mutena kino maite baba roche mwana na rega na ndo mosubate okenda makonya koleto mwana ulionde bantu bamenya buya bwama tubya nkwari kumanya mwana uno yongo lakini n'abantu besigete amaskani ale ngororo na gokwana n'abantu ko yani akibono ndatebe amaskani negento kya maana naende njege toda teme comment yabu lero bintu bya change ngega kiri akare bono mnabona igoma itamoriro ichoire ebintu obotaka bwichoire bono karakasaka bono zoro kwatika omukunguro yo kyakoliya onye wesare basinyanite mono chimene nyombe lyamenyete yani gesara koliya nera bali bobwati no musigaria bono iyo era tali gento karakyo omwana minto gabo gwakwanire iyo era tali gento rakwanire onye tobwati binto tonyoma mukungwa goite igirege ko abantu abangi bako no jisimu manyite because tabati bintu akoria tabati bintu akwa mukungu manene because yekero gwate bintu wikocha ali mukungu manene oyo kabere oyo gatatu to kwanda origi oanda kondo agusiringi 200 okwabera mukungu yomo wiko twale bintu osera kimwana bintu sai bono yende kimwana ngo support bona nje nare wo support yesengenjo yani onye yani amapenzi yaro yani amapenzi narororo yani nabo mokwenda muri nono butaka boino mwagende konda yani mwakonya na tu
orionde oro mutaka ero mwirarari meta umanyi no mutakore no sore ka ntuto kubekira no soro ga ono musacha ekibwetie meto kareta babere okorageri bonsi lakini oyo moke kwara mweteri kidogo yani kwa mwebingaki Timothy amenya mwana mindo ninkoroje biya sana gabu ogothebe gandene gaciengia lame kimayo antivirus yosoro ni fees tumanyeti itiri fees ijero botomu yana ende bono manyete oyo papa yeso tukubaga ora tubachata oisi no mungu no libochaberia rere nate akomnyeke mangane jimisa babugeta mutamwe nabatika nyomene nabatiga mokungu bwatro ya mugwe kubochaberia nimbaro cy'abantu baminto babo mumanyi Bernard Moemi abantu ani nyaboe ningoroje Trubena ukona rosavi piplezed wakirwa mabuta birutu chogoro hongera sana ningoroje mwana minto masasa gusi atuanjite naenda bantabaya abana bagoro bako tu support sana ali bationdabu congratulations sana my brother na arole sana so egetora ndese ko batebi nimanyete narorira abantu narakuona narora abantu nabaya sana narora abantu gitaba abageni ba subscribe iri abantu ange 10 nayo ta subscribe batange ndikike bariri nande beke kenkere munu gabu kare kwa bekire gabu bone kare muna bone goto guchake show tari lazima ntigure kwigurite data gari nigeko koretera gose nogenda ritukorigima nabugucho bategari orengirera abantu ba discuss ekegera bone twa amwe to baretire bipindi ebigosemia ebigosekia chinyombo kubwatani abantu baya betanire nonya kwega enanyora bone bamura bameti kwega umanyite enanyora banga bago ntori boxira ki atubera shu mwana ro kare chibirata gari kingomwega ya injuzo so esege ndege pindi ekamo tuchake kumanya mangana abirata to manya kitoko twari kifamily cito na kitoko enda abana na kitoko kora kitoko manya kwega uzera kitoko manya we defend ekera abantu bagutuchanda ati kwega nini utate kitoko mundu na cyoko mukani nendo bosani bakora ki bubwatirane so keep watching na abantu bamintoto banjite sana ase support ri mwana togotoa na ende muragendera gotoa uzera cyabana baminto nago igoga kina indege ntekerensa ukerikire ngashia kaki abange mo kerigeri moita batangorore nkige wapenioro kara mata nombo saigo ndo 66 muka abange sana chinugute chintaro chibera kinindo chena abange sana mukare goto watch ga kikomoranje mategente kugia share orenkige ke what happen share gari ekana bogo share Facebook share WhatsApp Instagram ebideria basongo mete bine nembiri binande bitomera tamanyiti Twitter ebitomne bigo share nande jine tomera inbox y'abantu erinde ba nari baramanyana igone ntu nari watu supportiri mete tali lazima watu support maybe ebese onye tubwati osoto yani ebinto mbira bune kigo yani ke oroche ga gukubataga ekerende asimu aturusiri na tambe manyeto abate subscribers 7 gozentu chamnya kirpa kaje kira fotekabi 47,000.3 abantu babitu nabataba yo pakara barusirie babi so abantu babitu nuna abantu twanjite sana naende getokero gego chakia ndo sana nabuga turage kwanirake ekinyuru gari obutaka niginteke sana obutaka bwagarira abantu bankanire abantu bande banyore no nyamaruire because oborogi endamwamu nebinte binge sana lakini ekero nende abasacha barari kunyoro konyora abwate binto lakita nyometi bono muna ketota makuririo okiondo no umusacha omone sana ne myaka ya nemene sana uchande chintakana ali utanyometi inkyora kwanera sama sacha barata nyometi yango abasacha bari botanyometi esike ekina kindate esike na inde marete bantu wono orakotara atigage sakugaki igombuya etari biya abantu bana babo kobiro nyoma meto bono bona liu betasarosa geti asiraro nyomenda ali asakiari agote bikobiro ko moto itoka ndo chichisi agaime jini nyonyo gore trisa chichisi agaime ne nyomendo ko moto bya ko togo chikotega nyomendo ko moto bya oro umuntu ukiro sana imekingire chindaru yani abakaka batabuga tubosoku tabwa tinson abana bekenyoro tema kubasika njege ndekina atemera gukora because abange basibirwe kera umeta abantu bambange bamanyitiri chikori omwana asa basacha perpeta nyometi esike onye kwa muri turi ko nyoma bono sika abana be skuru sika mo kwa manyene
sika bana be sukuru mono because goko bwa turi chiko buna bonega omugambi bona bona matiangi baite gari bo mere bankomera ko biraria tanko biro nege suaro anyorta kene sana nando mwana uri nyomera no mwana mungaini because nata mere ko ngaini wati ichi sago ko ya inke mugati agatwara ri chiko chiri so ntwe to ko basemia bantu baminto buna nyomera ari nata mere ko semia ke gori kiae nenda bagaka bari muri buna baba ko biro no kiondo tigana because ri chiko re Kenya neri nene sana na ndio kubwatega akuraza kwa ni oburi mubuina sana so aba to minto keep watching to enda te live tole bono minto jego to rembe gamba bara inchigari ayo to machi comment bochan boria maswali abange mugo cha mwabori nga mura nari people mubori oyo gaika obe mura kwanza kwani nanga banta about you ona no tora ende atibaira se kwa mutigiti Jackie no torarende manganto kwa na manga ulio tarite gonkwala personal la bokonyora Facebook Yvonne Mora na bokonyora gari Instagram Mora IV nkwanere kabisa na bongo gokwanera rende no YouTube na bokonyora na bonega tomaga ku comment mbodiri swali ndio sina bongo koira neri onyaginko nyara yes ega ki subscribe nanda apa kusi intuna banta bange tole nandi onye tutagite kogendere tokonya kubwatirana magokabira ta toiga akyakega tutware na enken no na station 9 twabeka no news moroje twabeka ti movie cheto na abantu bawo chaka ngora twachakiri tokonyerende tokonye tosukie toimokere bigororende tukwane to we tell the stories za wakisi esa igaki aki meganeris kane mingi megano ne mingi abantu ba minteres ko gaiga itarate nande ama tukale mutuga igonye bantu mbago chaka gotebe megano ya itobono iga abana bago chako igurumba ko manyalendo mugusie sa ruete noen no abange paka mbale batamaiti noene kwende go kwale ke gusibono igonye ntoko bagaiga we keep it alive amangana go chiko konga go chimutuga iga tiga to support this thing support Ndizi TV subscribe tabia banto friends and egaki na indege endrago tomachi comment yechiga bunandoche Delvin Mochanga thank you very much enamba yanenko nyorore na few Dantes Omweno kwa birogaki yuko atarudi nitamsalimia Momanyi Dan Morali libori ndire gaiga are you married Gaki, I am not married. Think people. You go want to make kama sakara. Think people, yes. Hassan Max, hiyo jina yako ya pili ni ngumu. Nyomenda nare people swali tu. Nyore kando mbori. Nindoche ana nyaboe Ndizi TV thanks ntogwa nchete ningoroche gaiga Rosi Nyamache. Nyomenda 20 chiri. Asante sana. Aya Trubena. Ne anataka ngekibono. Toko kama inoke. Kama mwana somete. Benjan Tokoroche, Emmanuel Momanyi tunakuona, Polycarp Mayaka, Evans Oute, Rogers, Shadrack Alpha Bruno tunakuona pia. Mora Alpha anasema uko na sauti mzuri. Asante. Antivirus Alex Machugu. Hizi bana, hizo hoods zako bana nadai niko around. Chonto kotebi mwana mitafuta to gukora ko wasi gotoka. Gaki ye Rose Nyamache eke gusini ne kiororo go kwana kogo soma gaki na inoroje ninajaribu. Billion Dieki ninakuona, Shadrack Moses ninakuona, Emmanuel Momanyi ninakuona, Dennis Ondicho ninakuona, Gibson Muranga tunakuona. Tunawapenda wote. Boria maswali tomachi comment gocha no torega igato ba we answer you. Nande nara umera bantu para mono apunko mera para bango tuboria inkibona mutari go sokire bintu bi Kiswahili bi Gĩsungu. Ndutata naba gusitore. Nduneke gusito gukora muno mono mindege ndaro kwa na nenyura sana ki abana baito abachukuru baito bachukumanya na ki mbacha kwebeke gusi. Ekegera stu arure ni nduneke gusito so meta aba yori bete neke gusi bakorta ki.
Of course ro mwana bagosoma lakini ikigusi amanye tasaria maskani amanye na kyabantu bakumanya kutwara maskani asa biburi na kyabasana na kimutwara maskani indune ikigusi gitu tokoro mwana minto lakini kira abantu bande tosukana ata step lakini asaba onegene ikigusi tokora nende tokora bibindi bibintu bikokora nikinyuru town mina baone kanto asukake onyo mwara la premier gari movie ye ntu asuke town so tokubeni mbia mono sana na ndenge mugo to support na ndenge abantu baikoro kwase nungu beni mbia mono na sana yani timanye lakini aruseria kwa bia na maskari amane sana na aruseria kwa bila nyiruta engeje mugo to support na ende guchigusia ntotwara mangana manke ebintu bitamu tunawapatia kabisa don't worry bono nyomenda abana ba minto metama sasa abantu abange batemire ukumanye kera abange bakumburi nyomenda bono no mwana ara bono na kibona guchoba iga bona abange batatukumanya kuna rero takumata live yao na kiore na kiokorokwa na ende na kio aktiga kebana ka tano mwana uri sana kondoko mwana mjakosia bado no mwana ande lakini omwana ngainyete no the people omwana oyo koratiga inche none skuru bakandokira omwana lakini mimi ni mtu mkubwa Marieta kwata ambatai batia Marieta ago bantaba gito kumenya kwate kibande igabantu abano irege togete ninkorete skuru primary secondary na masomo ye college ningenderete bia sana mimi si mtoto character ngere endo mwana gari Ndizi you need talent tutabe ile talent you need talent bono thanks for the support na inde nimba njete sana gendera gotoma comment na maswali mombori nonde gaya na ncha abantu abange babona ki antivera sina kyaga mbere iga na kyarega njitata tyangota iri live yane jiro muntu mupe nchinonye gadem kalikana mbu atakanga kweta sana so abata baga ya tuvera ya iri live no ndo muchinga sana na nende strict na nende bata own principles kulino kuwa kitukole gari no bocha beli na nyaka rega ni right katume iri live akonkwa na maskani akongobwa akonte bila kia tumairasi so ninche ritari anengo kwandru mumanyi na inche njale bitabo bya gwetoroje ngatigera nana rakire no mungaininde tifani chane ndo chemo kare gonchanda juna historia ninde people bono nasibokire mbatebi konya gwatema ndo bogima no le erenchero se kwa vero bibo ni ndoa okay si ndoa yani ninaelekea huko actually ninje mbali ke enyangi soon igo enyangi ne robusia ni juma de robusia lakini back to serious business mumeniuliza sana swali ya Ninde people kama unataka kujoin Ninde people come meet me in person nataka ko meeting in person to abana bogo to bori no tora na bango kwa buruze aino ugo chane sadaka abantu pole moraso ko nacha okay abantu pare na ro ko bori na morama ene so mabwa na rwarete kose rine kosorio kweya tu kwa representative tu mwiseke rwarete kitindi morwaire inche mbiyande nabondo mole westa igete akitaki korwaire kiavya mbiyore bonde igo ine talent kwa ateti yani mpaka bantu agwitira marigariga gake yuna eto tebambia mone se director itorende bila yeye nto kunyara gosokia bintu bigyo konyo nto gosokia twaba baroye bitwa majugokwa tindi morwaire I am okay etukiana na baya renge style gete mneri taite kobutoka korumotu toka te ambia mone se director ito na ndia una mangana ye na bibi te itoko bate itu akora squeeze snitch kwa vita igarende lakini mbiyande tindi morwaire and onsi nde biyapi yote karote ya sambi amana na towa tinandi ina renge representation y'abantu barware to burwaire obobwe ngakibukuru kansa bwisukari kansa bwisukari obokoni okay ya renge yani ebinto
part of the things abantu babwate burwaire bwa cancer bagwetera nche naro chuna ni a role gete aingenene sana in terms of kwaigwa an opportunity gotenina gabo on their behalf ngoro kia bantu na bintu abantu barai bagwetera eso burwaire bobe sana igo it was an honor ni ainge challenge lakini ngota bimonene mbiyamo nakanga chingururende na skills nkanyara go pull off paka abantu bakaete nando morwaire lakini tindi morwaire yes iko tigatwanya gusabira na rende no ina barwira ababwate cancer tigato understand nandi tigato teme komanya tigato teme gusoma no squeeze chi internet nchirora mwaso agari mwarigereri amarwaira ya rende ndomkiona mtu akona hii ugonjwa do not stigmatize kwana nabantu abayikange batagete support bayikange bunoro chaba bali bane mbali ngororo won support tatoroche na mame bakorwane bataite amari mbarochi binango kunde emotionally na tagete obwancha ninyi gubuna nintakere yani monto ogokwa hope kwa rabuna gakina bontagete nyakomanya na kiki na atarere to sore kerachi to so mabwana na onero muntu bwe konganchire bono na bonkunyara kurwana amenye igabanta bibataite your support igonye komaite onde bwansi urwarete onde bwansi what someone in the family who is sick kindly support these people. They need your help. Talk to them. If you can, go visit them. Bakwane rebuya basabere. Yes. Thank you. Nima otara kimu bien kwa pengine kwa research ti kwa yote script ni batageto chukama umuntu wote cancer. Kwa research ti okatema maybe in your life otara kimu umuntu wote cancer. You understand the depth of what it means to be cancer positive, cancer patient. Ekaro kwa nego prepare towards this. Nane a chance yo kwa nyorete yo represent abantu bareskari batara voice ya betara iwekana usabantu bandi bako stigmatized. In your preparation and even after, how do you feel having done it? Abantu bako kwa kwa TV tokenene sana abantu batara kwa ramba matinge talent ni nirega musim. But you were speaking or you were standing in a position yabantu banda bangi sikogari. What does it make you feel like? Ini wetebra nabenga kwa ina bugoliti yange mne burden in a way. Igo kwana go seko release the emotions chirina na nyarete ko release was part of speaking. Ebinto bintali kunara go kwana amaliga na ale go kwana in a way. Personally na korete research na chete on the internet na nderinde eskuru na chete yo banyagitari rinde practicals nyagitari one way or another. I interacted with cancer patients. Igoni manyete the process. I know what happens. I know the pain. I understand the struggles. Personally, back to this moment, bado it makes me emotional. Korengereri montori in that position. That is necessarily the same position Trubena renge in, but that disease itself. Oburwaire mboli burwaire buo sekeru in fact. Nigentege komuna ndigenteke to tindi yes. Did you affected in any way? As a person? Yes, as a person, it did. In ways that Kanyara ko understand. Nabogo tuara keregento. Lakini nyoto buati mobile otolibi yani you're not healthy. It won't make sense. Nande abantu no barora isko kaiga. Be kind. Yani kabwa kind. So yani oroba orobera abantu seye binto abantu bagwetere nebinge nande tokomanya nsegi kyo muntu akorwana igo at every point in your life onye ukomire no muntu kabo muntu miesa abantu nyomena kwa de komanya kwa de college yo ngio kosomera in fact kwa de komanya profession chene chenzo chakera nyomena take no one twice. Okay inche ni kolete college ya nenga kura ngote ndugu electrical and electronics engineering What? yani mangana stima na mangana electronics ebi ndone chire digi TV ebinje ne mu engineering na bi professional yane nso merita abantu baminto
a nutritionist by profession. Yes. Taibonongo somera ngole pe yani. Nyibeka nguvu yaba gusiali pete barali ba tana sari tie hivi yaiga. Lakimba maite abantu baito nanda basom. Na basom bale. Nutritionist by profession. Yes, yuneri single kwa. Inche bado neskurunde ngosomere kosikuru kunga fashion design. Fashion design. Yeah. Yani umuntu kumubekura bache. Como boyi. Emeyega. Emeyege kabisa emenene no kugenda gali kwa bange bintu. Nakichi comment yabona kya ndo mintu balikire. Dennis agoteba nkwanya antivirus na mokwaniri. Na itabire papa. Gibson Moranga agoteba tuanchete. Tunakupenda pia Gibson. Yes. Rose Nyamache anasema antivirus wewe ni mkali. Na itabire ali sasa na itabire. Emmanuel Momanyi anasema anataka namba ya Mora. Kwa gole namba. Mora na Osoro nataka kuwauliza swali. Tafadhali. Antivirus, I'm your friend Duncan Omwenu. Na itabire papa. Anataka hood. Udi na ngora ko bande chinyinge ko bande ko batebinde na kimuko chinyora nchiro ae no t-shirt kere gedo da Alfano Bruno, thank you. Rose Nyamacha anasema Rera antivirus tako tabegeti your brand ameva hii hood ni brand ya ito Ndizi TV usijanga jijina mimi ndibono Ewan. Bundi tunakuona anasema atakunyang'anya bochabeli no itabe bochabeli ganda na kwa chumutwe bochabeli kago chango matebinde antivirus omwoni ligochia sibundi ya gochonge gentondie Steven Omariba tunakupenda sana. Emmanuel Bomanya tunakuona pale. Jackie tunakuona. Billy Ondieki Yesare na Mwaye babu hata makuba kidogo lakini atakuwa pa kesho tonya kwa musabirani. Dennis Onyinkwa obakwaniri. Bruno Alpha anasema Mora totebye biodata yao. Okay. Omchanganyira biodata ngentoki. Yani understand it or abatebi kidogo iguru ya yani about your life profile. I don't know it uni kigo. Okay. Mchaka kote. Ndo no kise kwa oro hotel. Well, esa Marieta in normally ella Marieta yake bande inde nkoroku Yvonne Moramo gire. I am a nutritionist by profession. Elincierete school. Acting negento ke koroku moyo name. Like it's my passion. Kinand. Na chagite wakti onye kwa igoro I think I talked about this. Yeah, igoro kwa conduction. I think nilipeana hiyo information. Naboko nyara ko ligere ligari YouTube. Yes, and then imbanti techifani chen. Okay. Somanga. Comment ndo chechi konya gochaga iga. Evans tunakuona, Bosandro tunakuona, tunakupenda sana. Ati Kevin Wade unauliza eti biodata nkiekyo. Biodata yani unanyelewe pia mimi sijui ninaweza kuzika no meta familia okiondo neme ticho morom like yani about yourself. That's what we call biodata. Wamichira Sabina alienda wapi tuliongelea jana. She's Sabina ngumbu acheto komenta masomo asa abantu balia barabu lakini ngangari gocha tayo Kenya. Evans Nyambane tunakuona t-shirts nambanero na utomere egero nyare konyore t-shirts. Dan Maina unanipenda asanti. Jackson Onsongo homie wa antivirus wewe ni moto baba. Dan Maina bado tunakuona antivirus amegoteka. Evalino Mbasa anauliza antivirus uko na bibi?
aserire byane njitimba ati mukungu ngo sachindo mukungu oyu turi gwanenere buchaberi no muto kwaktinere abange bagote maybe amangana amange buchaberi oito kwaktinere se movie muna to guru ese kamera gakro muto kende kivyake Evans Nyanaro tunakuona, Alpha na kuona, keep on watching. Winnie Moran na kuona, Dan Maina biodata anauliza biodata is background anatuambia okay thank you Momanyi Dan please Goteo Kiondo nitamsalimia nikienda home nyumbani nitamsalimia nikienda nyumbani. Joan Kerubo anasema more buya bantu baminto thank you. Rose Nyarango tunakuona pia baba. Eric Kimai poa sana Mora you make Kisii popular sorry sana I love you Ndizi TV tunakupenda. Steve anauliza biodata ya Nyomenda inakuja baadaye. Benja Nyagaka anasema antivirus kara totevia ile ya oboiri no ya mkiwa na Okiondo. Eric Kimai na kuona Okiondo bro umeoa tayoga at the moment and Okiondo tanyometi ili swali alingoma gachirande. Dan Maina nasema anapenda antivirus sana. Mbia mono mamba ndade kwa hili swali kwangu mora twaznyorda mtu kwani kusungu no yoro America abanda wa mwatete antivirus na Nyomende ndo abantu mosomete kama kwa kitu vya zeke busi na ande mugwato uwezo yo kwani bisongo ne biso yibuya ngo film more n'abantu more less actors go say you are satisfied much as more what ambitions kyoko na Hollywood na sande ngakibona mo film more nga n'abantu more less in the industry more inse not really Diana hawa bintu kwanza kubenindia mono sana liswali elio injoma nyene na teme tukukaransanse sana mete to kugenda onya tukukara umwana gukina iga to kugenda akinetagika niga guchaka kwagura tarega agenda uchiguru buna ncherike ndekiana ni gokokera sana gukwaneke gusi naende kubu mushamba because yenere character yane ngokora evidenti kurwari nabo ngosuka ikagera nto bwate vision yene no kujibosio nyende paka nyikase mbwene tokobera igonje ningokereta sikobe character yane gukwaneke gusi naende no kugambe no mukungu njaro ninkogeta sana inche ekere ngwakti ngokwaneke gusi ngoro mna yani ya ana maskani kitamanne sana kwa egu an opportunity yogo kwana on behalf ya bantu baito you know tali bantu bange banyara gukora igo kerende iga inkonyara gukwana na kwana directly sa bantu baito na maskani sana na inchengo teva gukwana no wakati okeke gusi ninafurahia sana. When I was in school primary and secondary mother tongue speaking na kairu a disc yani na kairu one like Kisii is part of me into normal gusi so ninga stake gusi na napenda kuongea Kisii like si feel yani tindi kwa iwunga bo yani bo soku mboye ngati nina act a local channel as abange babo teba. I'm proud to be Ndizi TV na gukwaneke gusi message kibwata ya Nyomenda saba tukomera Nairobi twacha kukwane okumukwaneleke gusi obuyane libi Swahili ne bisongo akomaraje motigoboriri taringa kwarure nkaga iga obo wiki bobere bwerire gwaikire Nairobi bono kwamire chingunjara kwanya goto twengeri ngakibakoroka erugeri ngakibakoroka antivirus eshango sekeke eyo it's sucking kwaneke gusi yani ke gusi ni lugha mzuri sana na kiorere ile to wikagari in 3 days good kwa sali kwaneke gusi bro wale kwanza kile kitokana kwa kwana hapo magana jidiski jidiski choma yetu na nchena kuchijinge sana yani inge Swahili nige songo ile bakiti bya isika kora nyora freedom gabu ike tokoro kia kantata ni sana wekara ni jera kairu sana because na katakiri kwa nige songo
ni getayo lakini muntu na bakora nakoni gisura kini getayo mune kero na ruchi bono kwera saba mure na ko bere sa sigi Swahili etinete te para kaomere nyumba tati yete lakini ngasingo konya bantabu bono meto kujinje ke songo gwanko ege Swahili gwanko ngerata saba na kero disike maguta baiga unajua hata bwana nimetoka kwa barabara bwana nimeenda kujimara kuchini kwenda chini hivi nikapata nyumba bwana imekuja bwana imekuja mpaka imekaa chini yani yete mpaka ikakaranza so magana disike jira cyo baro bito yani ni getikyanga nyoiri na ndege tukiyase kiri sana so amangana gukwana bone geswa ekegusi Swa abantu ndosomete bwana tubwata masakara chikini tubeke nyomba amasakara tubwate lakini kwa kitike gusiyo ko tokobeka original tokura nyori yanka twanyora rebe ikegusige tongesira ekera tuteta bachukuru baito tunyore bito biye bikuru no abantu abamono bari nyumbu gutaka bari kunyona life yankire ana kyo muntu raro manyita Nairobi omanyita Texas omanyita Minnesota uteto kumanya kina kyaba nero nyora na mangana mno unonyokwega ke okwegesa abantu basini kwega etu obwatora tibi pindi yebi abantu rare chikobye bakurutana nyumba tuate abayaya njira bucha beli tigatobeka abantamo tariekero muntu umusacha akaranse irunse kana rimo bwaye gwera muntu batakira advice so abantu bamintumbi yamono asenge njo mugo to support and mwa to support ni mwana to support sana ya njitibwa ngenda batari kanyago ko to much comment watcha tuporia maswali no torega iga kobagokia and thanks for the support. Rose Nyamache ninakuona baba Lamek Mayo ninakuona Emmanuel keep on watching Rogers nakuona Shadrack Ninkoroche Kevin Nyanchoka anasema biodata Yosoro wa Michira Nyomenda you are my all time crush. Oh Crash ke bawata asi suko crash crash asege songa asege gusti ntebaida yani ngakitoka omotoneiro se omotoneiro naona live New Jersey Julius Kerongo tunakuona Nyomenda nakupenda sana namba yangu Benja Nyagaka mkiact kikisi inakuwa tamu I feel proud to be a Kisii ekegusine ryogo gaki abana baminto kwanza comedy zenu zinaua ni chiki sana asanti Benja Joseph Nkangi tunakuona tunakupenda sana Shadrack Moses nakuona hiyo disc nilipewa hadi nikaachiwa doche gondone ya moto alenge no niche na kairwe disc Nyakundi Johnson ambia sawa Nyakundi Johnson tunakuona anaomba tafadhali fundi wa mitambo Nyakongi wete anaomba uzoom tuone vizuri. Alex Machugu tunakupenda. Edwin Gecheo tunakupenda sana. Mimi sinanga ujinga Nyomenda. Torama twensi inche ninga nchetebobe ekegusi sijawatukana gaki na kama kuna mali nimeongea mbaya mungabere turakwana bobe Nyomenda nkoborie Jared Sagini anauliza nimekupata Adams tunakuona Felix Omayo tunakuona pale Wesley nakuona Evelyn Umbasa neza wa join kaki namba itonere igagu ya Ndizi TV onye gotete goto join ere 0716 17 54 85 ngirore esengencho ya Evelyn namba yeito ya Ndizi TV igere 0716 17 54 85 naboko nyara gwaka egero nyare gokonyu Vincent Onsom tunakuona Alpha ninakuona Hesbon ninakuona pia Vincent Nyaribo you rocking guys thank you Loops sijapata jina yako lakini anasema Amerika atatupeleka tuma jina ni Loops okay Moragaki
ngochigokora naigubura, you are my all time Biamono crush. Ya. Watone iru achokenda wono. Sura changu mbere. Wilfred Magare fan itenene tunakupenda sana. Wilfred mamo? Keep on watching. Wilfred ane mambo mwana mintoto Nimbaroche, my greetings to Osoro, Antivirus, Nyomenda na wote tunawapenda. Thank you Willy. Keep on watching. Roga TV representing Mombasa. Momanyi Dan cameraman watumie beauty ndio antivirus aonekane. Kirikiane kama mwana vito. Bundi anasema Trubena, you really have a beautiful smile. Okay, asante. Yeah. Vincent Nyaribo anasema antivirus ayene mamba. Ambia mwana minto. Violet amesalimia antivirus sana tena sana. Iro rangeli terio. Violet Ogega. Ya Elisa sasa na itabire. Josh Nyakundi, congratulations Mora, good job. Akuma TV anasema crush Mora. Mwah. Joseph Onkangi. Tunakuona. Albert Nyamuamuni Nkoroche, Benjanya Gaka will support you by all means. Asanti sana. Lydia ninakuona, asanti. Shadrack Moses Nkoroche, asanti. Wamichira na Nungunika Zoom tuone vizuri gaki. Aba nendo mumanye ne mitambo. Mete mitambo. Ebintebya mwanya bazongo. Ndo byagagira mononye byangire. Yani toremereri. Can I join you guys in acting? Oyo Wesley Mosongo Kobori. Wesley Nkwiro Raiga, and I keep on insisting. Onye gotete bakonye bwende wensi go Ndizi TV. Aka text ase namberi ya ito ya Ndizi TV 0716 17 54 85. Ngiro ore sengencho ya Vincent 0716 17 54 85. Zablon Asiba, I like Okiondo sana. Go chale molebi sana. Joan Kerubo baba Nyomenda tokali gosoma buya. Asante sana Joan. Next turfe some comments. Antivirus na bondoche yeso ogeride obegete ehudengia. Say hi. Oyo baba. Say hi to Osoro and Ambia Sigara QR. Jioni njema Ndizi family from your Chakos. Asante sana. Monya goto sabera makubana ase Ndizi family. Monya are moko nya goto sabera egere wi monyore babo nyagetiara Yesara bochaberi warudi babo gafegi Ezna Kerubo anasema I love your smile Mora too. Oh, thank you. Ana Nyaboya anasema Nyomenda, thanks for your advice for young generation. Wow, kumbe we ni cute. Oh. Thank you. Millie Vegan anasema I'm so addicted to you guys. Asante. Representing Kisii from Namanga, Mumanyi Dan. Keep on watching. Omwana Moraga ki nitakuja Kisii ni kuone. Karibu Kisii. Jared Nyamboga anasema nisha kupata gaki. Jared William Mochoge, your big mission please. Ngane mwamwe wenelete kwa neru. William insist. William Mochoge, your big mission please. So abantu ba minto gendra go to watch na gendra go to support. So mano minto aivoni nyuma tutarasie kankira tebya abantu garia. Kwanza nkopativu na mbya mono ese bari mu abere na intuko lutwachagete na toikire bono igatutagete go kosieka keigo ande tutarasie kamonto nara ochirege gamu abori sana ndaite go skasi niga aso ego chegara abakwani toma ego kore lakini lingana ndiria mbya mono ti fans ya Ndizi TV kanyago tomachi comment bali mu atomere chi comment bali mu nganchi yes nyore gali Instagram Mora AV talk to me Facebook Yvonne Mora na bako nyora gali na bogo ntomere friend request
Yes, na bato ukwa na rende. Vincent Nyaribo, unafanya niringe sana. Thank you. Nyomenda, you're so beautiful. Asanti. Muma Henry anauliza, Nyomenda ujalia. Okiondo is not around, so bado sitalia. Bado machozi. Bado machozi. Okay, Lydia Bonareri, antivirus umeacha Bochaberi wapi? Muswati uria na bata binene corona kwante muswati ngi chako ngambera wikamwe bachire. Mtoto wa Jeremia Nyabuto, kwani mimi amjaniona? Jeremia, tunakuona pale. Keep on watching and thanks for the support. Felix Omayo, do you have WhatsApp groups? Ziko mingi tena sana. Ukitaka kujoin namba ne yeye 0716 1754 85. Trubena uneza naboko nyirora maybe nje tinkari kwenye soma buya ayesoma ngo. Gaki namba yueri 07 16 17 54 85. Na ande ngirore 0716 17 54 85 na babo tonyora gari. Frida Amos anasema love you guys sana. Say hi to Gesare and Osoro. Osoro mmesalimiwa sana kwani nyumba. Kevin Mabeya from Doha, Trubena, I gonna look for you. Akikuja Kenya, so meaning nware Mache ngumbu abantu ba mache ngumbu. Kanyako watch na inde encourage amore na barabu wanyako watch Ndizi TV. Boss Andrew anasema when shall I come to Okiondo? Ni chiombe gaki. Chiombe chirete. Eriuri irane ribori eruntonyare go iraneria Okiondo kara so studio in a few na nyare ko iraneria. Na wapenda bura, asante, tunakupenda sana Naomi. Shadrack Moses, when are you coming to Nairobi? We'll communicate. Isaac Ngara, Omwanchi Trubena was awesome. Baba, you made me feel Na koroje. Joshua Nyakundi Korwa Kisii Wines, Nimbarocha, asante sana. Bundi, please zoom out, please. We wanna see you guys kwa mpigo. Efundi nege nrete go shughulikira mitambo, so please bear with us. Edwin Geche wanasema Nyomenda ntomere namba yao. Namba ya nere 0716 1754 85. Ina namba ya ne utapata Nyomenda. Whitney Ondieka anasema my cousin loves you Nyomenda. She's in form 2 at Alliance Girls. Nampenda pia, mwambie atie bidii. Acha to joinie company yetu nene. Benja Nyagaka anasema antivirus no montone tiga baba agoseseni gaki omwana minto. Naitabire kiongozi. Shadrack tutakuja Nairobi soon, we'll communicate. David Otimi anasema hai abana ba minto, Ndizi TV iko hai, asante sana. Dan Maina anasalimia antivirus. Naitabire. Joseph Okangi, pole kwa Mungu awe. Asante nimekuget. Oto tebiringa pole sama kuba nembe ali nyombeye. Na metuombea. Asante sana. Robert Nyavero, I congratulate you guys. Keep up for giving us good stories. Asante. Dan Maina, I love Nyomenda. Thank you. Intagite kora soka ke gonta ite kubatea abantu bamintombia mono. Tiganda nda tebi muntu gitigega mu abolri sana aracha ke gaba kwaniga tumaye go sieke show. Okiondo gura boli. Stage ne tini toko ganyere to Okiondo nyagocha nindoche Edwin achanga mgetega igam Mora, you make me feel happy. Sawa. Benja Nyagaka anasema Nyomenda Mora na Masasa onsia Ndizi TV, I salute you. Dan Maina insist antivirus text me WhatsApp. Dan Maina Jared Mbeta tunakuona.
Janet Patrick Ntokoroche, Jared Nyaboga anasema antivirus and your team panga mkuje Nairobi, hata sisi tunaomba kuona na macho yetu physically. Toche torwe TV mega ki Jared toche ga Nairobi. Tuwe bange sana. Tuwe bangete. Okay, kwa ruwa bara hivi. Okay, emambeye. Ne kioliga. Tika tata. Kwa hiyo bitoje. Ngoja kumurumoro. Diga bolete. Te bangu. Ke? Natra. Kani zune ngazu. Kesho mkumukuri nezu. Na nena kamwana kaoje ndi kiga. Tata enda polisi nje kingi bwete nchara gwachira kwa second antivirus nga nensukereso. Na ngo kosoruru mwana. Irabone nzuno yo nyumba. Mwana bwo mpinga kya batebete. Ende. Okiondo. Enzu tata. Enzu nengia. O miro bukume bu mwogo. O enyanzwana. Tata mondo ngorere story yari. Enzu nengia. Kwanya guri. Aba to nyaganira. Ai go kura. Iriya bugaria ngaka. Ya wagai bari muina. Yedo nari ko nyaga tembo. Ngokora. Potenditire. Nande? No nyebekira manjo nyako kiremete yakwa kire. Nakia bana bamendo mbiyabare. Abantu mbiyabare. Watu anjiteke sawa kumiseti sana. Naende nteke tu sikinjo mu inje ni kiongozi kinje inkolendre tu mwana ga. Otari mwana. Onyambiri arabu kuirenda angobare no mwana. Abantu abitoro bare garia kisaba kumiseti sana na injike sengo bete ichanga usura ando nyu urare para. Ndwera. Tikanto mama iga abantu bamento mbiyamorega. Bono na ikirege suna kalire. Rio garia mantaga iga. Lakini bono na ikire. Wane ge to koraneke. Akimwarage. Eto le ncharo mwana mitoto. Ora nyamole nchara. Eto kwa te abantu bamendo ki bakiri ga bakida kanga isano kyoka. Isano kyoka. Moro no muga tira bare tira na match. Watu mwana. Ekaro tenzu. Tumanye koirana togendera another session no soro ngochare na sigara. Bantu bamento kirigo chideke sano kyoke break toko na tumira match iga ngabana bamento muga tiga tumai koirana. Na bantaba ya. Thank you. Tunawapenda sana mono babo gura. Tomera nega iga. Tukwane iga. Otimbi na timbelio. Abantu bagokiriga brando cha baba ba TV ologega mbia mono Kiondo karibu sana. Thank you. Wizile Masongo Kiondo alipoingia amefunika. Sijui amefunika ugali hapo. Antivirus nyomenda ya ningoroje karibu Kiondo. Thank you. Kai, mwana minto wa mijira. This week tutafika 50k. Ndio maana sasa ndio mwana minto. Ina sawa kutoa. Kevin Wed, aligeto omo baby. Yokana yakwa no baby. Akimwara tigata to chire. Penja nyagaka. Chibase ne chingiyo mwana minto Kiondo. Chibase. Lakini karudi tu bukumane nsu boko nyaroko ketaiga. Ensu nengia. Ensu. Ndiye eta matumbo kanya na rosikete. Ensu nengia. Nando mete ensu na era bantu akataba rero mungaini. Lakini ngia ko era. Ensu nene bwata harufu tofauti na mena. Aro abne tareti kidogo. No nyiri to akorda matemu standard 8 oso form 4 okonya okuguru ensu. Mandu ko mungaini. Kaniti kango tebo na antivirus konya mo stoka. Nsuti tageti musuri. Nsuti. Zokoranga ya menyira mati memono. Kwa kero konya ros. Konya karanga titageti baje. Chigiri nzijoka. Ika tumbu amafuta echengene na mafuta igoro yo. Asina roko gokie biribiri tarari. Biribiri na bauti pani. Tata igu. Kara igu. Yani amonto naro gote biribo besana gaiga. Yani ntunto gwa fondinsu ne batindanyeri. Wata benga antivirus Okionda eto gwa fondinsu endagera yao na marabwoni. Obe. Ingo gote barieta esengencho chifani chi Okionda chira gwa kamagena. Nchana ate birenga enagore ensu bose dagore. Ensu nagore tata. Ensu nengia. Ensu tetageti musuri.
akanyanya gukaiga gitungu endania ngigeta ara ndio epipire gutuka urati kama kenaro tu anyorire kaki abana ba minta abana ba Kisii inkikera agere moto support oroche efani yaito tari kwa yuke Kisii omokamba koruma Chakos, lakini ako na rafiki mmoja anaitwa Joan Kerubo. Amesema anapenda anaenjoy sana kutusikiza na anatamani sana mumtranslate Kikisi, it's interesting. Anasema nyomenda niko juu, thank you, na inaende kwa ni tata na antivirus atatutumia maembe. Fani hiyo mkamba ngajagaro. Joan, tafadhali tuambie huyo fan wetu mkamba anaitwa aje from Machakos. No Mosani o Joan. Wono ntora manyeri kali. Wono ko mateviga. Andigi nchake ko mo officially lessons for free cheke Kisii. Chimbosa. Jina mwalimu weke Kisii, kwa lesson John. Ayo recovered insurance na kona cheire. No Mosani oyo. Eke Kisii go ikamanye. Endo maita wakamba ba yasa. Abaya, nani ba kitaba Kisii? Ba kitaba Kisii. Abina jori twanje Kisii sana. Twanje Kisii. Maji kitaba Kisii. Kakugumanyi. Haje. Una ndovera zime takubrekana. Aba bakamba na baya. Kungena nambosa. Na mimi ndo Nairobi ali. Kayora ali. Abakamba ekero kumutajire bruti ya utierta mwika nyumba aki laza kora tiga yani lera abantu ba konte vinde smart, thank you. Wow. Ati time nimetoka kwa costume na kwanga smart hivi eli swali elu na rata imere kori hapa, lakini sasa hizi imebidi niseme asanti sana kerenta bege tichi costume now this day nyomenda okiona ngoge ndiki here tige ya magolfa agolfa Jana oje somo biro ege city. Ege tukiri me tukacheza. Tata. Oyo ndo tabirenga ndoche nkobe kore jeans. Akoro kunga Kevin Nyanchoka anasema you look smart. Mbia mwana minto yo papa. Oyo yeso. Namwire. Jared kwa teba yani anaogopea your health tata. Ako teba Okiondo. How much kgs do you weigh? Otherwise, I wish you a good health. Mbia mono afya nero toru aneti na kitoko ligeri mubiri oyo. Otherwise, si olemo no naenda batu bako chako kwane kenyorunga ki mumoroyo gerire. Sino maide. Erire. Meto kweli ko bano bwato gire. Okoyonga ki Okiondo ki manyire. Mumanyi dana kobori. Okiondo no meteri goririe nsu. Enswire kabantu bakorere. Eli anene kisi 500. Ine mbese. Krekarangire. Igo yata jeri bumiana nabu. Sukerero hoteli meligo lili ane tofauti. Na gerere vibanda. Delvin Salah. Ngoja kinga ni 800 useme. Analalamika. Anasema Okiondo na antivirus. Okiondo na antivirus mkimit mnapenda kuongelelea food sana. Foodi inero muchaka no bubu kimabu muntu. Okay. Otherwise see onye tari endagera. Angono tinyo manchi agachire. Tinyo mbache wachanu. Sawa mbia mono gendra ko watch. Tigaga akibuna nchara yani. Emega dinera ali. Hata umo kambo yako kubishi mwende. Mwendo lengi. Kana sasa. Lakini unaona aje? Umetubitulizia bana kubitulizia banganje tebobe. Wacha bali ko iwala. Jito liona uyu. Jo liona. Kirigo. Mwende will be back. Aye director. Moena bayada. Jire so nitike kusiki okanje magana ande ya. Tiganda nyu rongori. Yana ayo mnyokoli migati. Rongori ngiyekoro. Ay baba. Tama kurakiri. Tata. Bogi manobu ya. Abantu obwate bintu tukukwana. Bogi manobu. Mwete na kemba bana barua. Turakwana mangana bero na basaje. Nta to sogere ne tirakete. Ige ndongere gian chandire mono. Yensumbuete. Yango kwa sana kida no mugaka. Ajiro mugaka. Gana weke magieke. Nindo Jevans Mumanyi Okiondo nimewasalimia wote.
Wisile masongo wa kamba ni wazuri but obeka alama ya dukudugu tumwenu. Abagamba naba yako. Ko. Goikoragire. Weiko twari chinguru. Goikori ensu. Goikori ensu. Na mabere na ndo twari chinguru. Abako. Naba ya. Naba ya. Kwebisira ko. Mwende mwanzi. Jamburejo. Jamburejo watu wa misa. Wa misa na kukura. Papa tabangu. Miande. In fact, no wesi no ku. Yoma ene sibingi wete ko. Kumetiana choko ya no biega. Nda kwa marasi weta choka biega bisa. Uri kwaka. Mwana gete na ke hagiari. Ontigere binde. Uri biya sana. Chironda. Kisanona nga bana baga, nanga kamwana ka onkali ndite biya kabisa. Tigana mwana bana. Na wote ngentongero gesubwete. Ngentongero ya sumbuire. Kerekijo. Tato kwani tugo soroga gochaga, tumaye go kwani bana basacha. Ngentongere ya sumbuire, kiandire go gobobe. Mangana nyuomo. Enyuomo. Miake to ikero ma to ne go chiko so nyuomo. Ande go ikore ndamono. Mundo ko nyuoma. Ngasikia gukora. Ano bora nyuomo mundo nyalta watigas. Umusigali buri ogocha nyuomo mara kwa bageri yakorire egasia yego sine patroli. Ocha ne kigwesikia yo okibangusa iga. Ukebeke sturi gorari getanda sumukorara. No bugi. Toko bugia? No bugi. Toko bugia okonyoro nese. No tware freedom yugo sali no nyene mbeo. Toko twara. Ogo gifudi. Ayenga sikio tata ke muka akore. Njaro? Njomukara aroti taiti akore gasi ya Bonyagitari. Bonyagitari? Koruzio muzacho bande kumurusiga ali chinyongo mubete sindani eratinda kitije ekiyemo no konyora gudu eto borobete ndita kiti ano ma donyo mu Munyagitari uranyora ko cyane mputu ko gupima umenye to kwanda burali yumenye je to kurata chimise chiga oenda oteli urali emisa akuja kupimine ndamanye kwalire emisa okonyorura undercover bwana ebona bateba negenteke mo umusani one tinda gatanga ningo na no mama eteka pisa umusani kabisa ni mota ambwete endu weye egachie kameno boke basaligete iko no ngigwete inko bwanza bya sana bwa biro bogundo muroyo kerame no boke basaligete amangana agasalika kerame ngana asalika muroyo okwenda renda chemist okorikero ebintete chitabuleti sino maete wanokero musacha abere ng'ombe akare goiteka amabere igo no bwate keregeta kabisa kubwate biashara amario gokera rikeru okoegwa na epogisi na ebintete binde iga timbi maitirieta okogenda nabero binyo nyumba mukayo komagombo bori ngaki amario gorende na yaki komatenga yaya nabongi gwete malaria nyare takeiga narikeru ngaki amario gayatanga ya malaria obuya musibati ori takite skulu wono rocho nyonyo mo Munyagitari asa korigeria box gagatenga yegwe nabo kwelire iga amenye kugutangaza isiko musibati take irutangaza kende kyose musacho yako abasi kuizi abajinga sana umaita na meta jirandi ali asakuru kunga Kayole Nairobi noje kwa kile Nairobi jirara talire bwana Nairobi no kinerete wono proti umaita bono konyorere ntamba bantu mete fro ntangani yakabere ya gatatu paka igoro umusata narenga ubwate shida gete yo goitera mache getanda botuko bano agoiteka kabisa botuko bono batamira umwana batamira mujumbe banekera ebintu kera rituko moito anekere abatunya kwibonga ki umwana yo kara moke ngaki agoiteka rindo rochoro naiga urocho moito
omoito gocoki gusuko ugonyuntu tuka majiga uguiteka kabisa maji uroche pi Uroche kabisa. uroche ngene era nendo Omobuzi. Omobuzi wewe. omogoko bono litukolinde umusacho bagatoka gosana na muka mukae. Eriyo giri kumago chaka ando musubati uroche no mugusi no musubati mugusi bunara umane protein ngima Naenda bantu bari protein mabu. nari basubati bagire tapunse bakanite indi Ikundi kya basubati ga. basubati bagire musubati ngwa chaka nga ha kasa gwewe ni nini musacho musa Robe. Oko ngakorowe buna ngokwanike rebi ntoko sinyora kitani Omukoli obenyete. kisiasa bukwere rebi Kinyo musacha tininamu. nari balkoni eringete Hai. Hakumetire. Hachukokorega. Because you called Rebano. lakini shida yogo iteka kitanda shida nereli gocha yaba By the way, nchengo chanawara no buroire. Ngora ningi ntote kibwate bina bantu efamily gete. Because imbara bagwitera manje paka baba banta bari bacha kutika bacha kwa Mario. Bose banywe chai, mete chai na chai. Chai yetumire sukari. Mutukunye tamusi. tiga ko ngache chai Nendo mo morogi. tiga ko ngache chai na le tomo sabati getenka nyomba Omwana. orekoro kuke muntu Kemundo. Bana babalire. umwana oyo gotwara ararende ke ngo chigonjo kaboto ngo enanye bano Bano. kiamo ego dire enanye ngo bolinga ke nki ngo echeke maite na baranyo naye bwebete Ogo kule chifanta mabia orezi. ngo burega ngo Mbiyande. ambiyande akirende Saidi yaba iga. yanyega Ndaire manje. kani umwana burekiteyo Pole. Ubu no buruire. obutayi borwaire Ubu no buruire. oyo no muntu utaka gogotesa busako tikere son akwanye kumeronde Inje tata na bwatu mwana kitariyo ngoma tusana. abantu haje tabana banuru Habana okay, wana baga bakachimbata ga. Haba ya. aba mbali gosumbwa Koene bure ga chinda to chikunya goje chibije cheyeso chino to kuto bya. Chikuto bya. Wono oyo umwana umetaba na babali yo menyetere ndabali to okonyora kibure bure dali. Oi komwe eri bagali na kurara. Ale no linga diga. ayoko okorara gotiensinyo Esinyo iga. kwe mochenjera gete No, aba kanyo twanyurero mete bintombi angete kinyoro sana. Kanyo runyurero kurio yo bali. Oya botuko twaragerete. Ese la marete tese. Ya bintombi areko mwana como ngire tinge ya te mabutara. tinga mugaka yazie Yazie kinga. ngaro ne sabato taliko iberati Mwana mwana mubekira kacha. Na mubekire gali bano galia. Mwana mungu mintone ne mwande sana kanosiro goli. Njagate musia. Kanda se gali kanda nywero. Norianto. Kata kombe kigumbe mama bara kinga niga umete kigari sana ga. yekoro kwe paint Kiko kwa paint. Umwana ribono. Kagenda ngoragi. Nemu kibibere. Umwana uri agatito kama. Kumo ngeno mochanja lakini mete na ki. rero ngori okumango jabo Bueno mami ya nikigiro mami bigo te vyosi bono. Okama te tinga ya siekwa. Mwana agatito ra. Ike kombe kimoja. Figuiri. Akini kombe sita. Okay. mwana no mokomwe Bono kito ikagati. Kitwara. Umwana ndo ngire mise ra kawire wikanje ndio mai. Tingora ra igo. emisoka Wikambe kama nuwa. ugetigana Ingeche kenya. wetu gutana wetiga Timbwa tata waisi. koma na kweruba Bona kitwara haigo mwana chike saa 8. sana na chapo tuko Saa 8 ya butuko. Njoma ntakine no magani. Torote ko chapi muntare cho ngenta butuko. Ako ngenta? Ke? ego mwana oyo kenya bado na tarikia wasali Ika mwana para butuko no mwana ro biyota. O mwana ko tiri drisa. O mwana na aringe kirandu ya. Ekiena kiyo kaga kamne ke pire ke yeto. Aba tikiri to ke pire ke aji bano ya ke kya baiga. ekieni gesu sane te Yesu sane to yani gaga sakika ndio bokusibo kurambo ke woni no pa pa pa. Chimoto chikubara. Pa pa pa. akire to bwana chingwana tumuriyo Aga bonyo ko beke byasi bine. Bili bya moro beka moiga. Eke tukika fo kira rosi ka bure tige yugo. Yani kibanda banda getega. Akishote tutika na junere tanyu go moro kara tanyu. kieni kwa sana Ajo jaka ngete misa. Mwana tuke sana na sayabu tu. sana na yabutuko Ntabuke. Ntego na ke.
Ntabe gitamanchiro nguria ye agusamba na kiamanja agusamba iga. Ngira kini gako garakaro gutabuka butuko konyarori kamurite. Timanyiti. Abi kuwati ngini kikwalire tubutuko. Bono mo ngenge to kya gusambire. Kiwinda kiya samba iga. Na ndoto ya ndete. Kintu kya sambire. Inchiko kuna iga nchenyi gwitu buya. Ega toto. Ya gwitu buya. Kwato ni bere. Ora ko te ko mono ya kabisa iga na ra kwige te kina ki. Abongo bana bochiko reflect bada nkiyecho. Kumbe mwana uriye nguri nayo na musibe tinende ya lengene sukari nyinge. Kumbe tato wakira manje. Bulri nigere chinji baiga. Aye, Omoito na ndo bonoro nyarere. ore bulu ngani mde jabati. Umwana uri kumona ki na ki baba. Nero kama ngongera dia. Wana musoku mulita makota batina baraki ba mumunyekiri. Ba mumunyekiri? Ngawa ke ade buri go muzika tamera baraki. Ade ajikuitera igesiko. Baraki ba makosa. Antivirus. Obuya kerege ndo bune kiki abeire. Nyomba yake buse tibwati bosoku gekora amachari agwa kanyaro anywera riraba ase kisokoro baba enyombe akire simitinse pego gosoki direct machari agwa kanyaro ama komnyoka gaba kamurango hago jongoro anatafuta muimba chambule choko chamugo sikisaki Papa. Kwanya kwaego umwana gitacho magani kenyuru umwana wati kinikia ege swali ke kwa kense timeje so kwa yiki tikenya okonyora Kwaego umwana ni Kiswahili ati ego umwana Kiswahili no nyare ngakuchaga papa umwana araria ochite kenyora aria seitaria umwana uyu ni garo mutinde ba yata basi bana meta basi angwa sare mbana ki aya mete basi mete ke joni ngulia masomo ubi Kiswahili mete ka kitiyo kara kino bori ine siko hono mono yo mai boja umete ni bati 5 chingeri ke tempo ke tena Kiswahili ni bati ki 5 Kiswahili yangi bero virus to ngai Kiswahili ni manyi tumuku moja ya Kiswahili sasa timenye di sasa ile salamu nipe vitu atukuji time nimenye tege dakika yara hotel mwana tueva wetentere ringa ne Kiswahili ko ngya mwega ebinte bira konge ogo kamba ino bosa ego ende process ma de koire wiki ngima niba kwa ngo okori kichi babu kali ibona bono kompege nteke ayego mwana Kiswahili sana sa mkwani ngaki habari yako mama mzuri sana unakaa mgeni unakaa mgeni nakaa mgeni iko mwenye ni kwa mwiri maiga kwa chakiri rende unakaa mgeni sijawahi kuona area kuona yani nanya kukorora ngoma gani njira gete ama kwa mimi nimetembelea nyanya ora nyore musufati geto nyome tu singo Nairobi na mwana yache de mungi na koro mutemi naishi kwa ushosho shosho nera nyanya nera guka ni mungi na mukatu umaka te mwana ngaki mimi nwa base nyumbani home tare nyinka home ya hapa juu karibu hapa juu sasa mama tufanya aje umana watenga ki mimi ni mwanafunzi mata ukoli ngutiabukene ke ura kwana ngora muna kwata ki Kiswahili ngora no muntu cyari cyamasomo ke gusibona ngibaba byande akina kubuke kani ngakibuke no mujiwe matha ya iraje tukutara kidoga uboire mbia asante na nchenkando gora igo nakiga marogo bega no nyara ribaga tinga gereti lakini era bwati okay ari nimbana rete ayengo tega ngetega mbakwani njira getega gokondo na sokire umbwati tumira ni roje karibu sana wakuri akwirege mwagambire mwakuri ya me tomare vite tu anjete aba gagiro sigede ikero soro akwa muto akiti meje sara gire ele akwa mere ya
Ukagani sina mugete. Uzuru metara ni ramaliga. Igawite kujitheka. Kini bantu mbasi gete misa. Emisa. Njaro mete ukuma na musiki tena number 1. Ubokuma number 1. Ebi ndebi ndo pada. Jabano ubokuma number 2. Number 2. Aya ni mete Kenyo jimi. Emesa bibu. Ubokuma number 2. Number 3 abayiri. Abayiri. Bari babuga tebinto. Abayiri babuga tebesa. Abayiri babuga. Bari babuga na nyaro na yo kochora abayiri bari babuga tebinto. Bono muiro tabwa tikene ngimara konya. Ntabi umaene. Ngimara konya. Arone kene. Kwanya kwendo oboyiri ogo ikaiga ibabago sagara bakoroseri kende banga gutwanisha. Baba ubona ki? Ukiona karibu sana. Mwana injere muri tamuguru. Mama utanga ki wasakere tibese tia gwanto. Wacha. Abana maso gusongerra. Tibese tia gwancha. Cha gwancha. Na ki tauni. Eturere njara. Ari no supermarket jire. Igoma yeba akore ki kitajira mugatiga. Tigango tebi. Tonge yakwa kera bantu ko jiri sabu ngango okuba tebi advance ngango ndore. Eba utanga ki etera ni abo mukaya tutajira mabuteta he bano bono orocho kwa gurire su yawo uchiko taja mabuteta ya ensu tatio gatia mabuta ya tio kira mabuta umete kana sima mneta yo abo butara aregas papa maswali nara bwa saire tigere lingondo goto kana nenjiti kana igora mete nako kama roboka yagusa wane mitambe ya bazungu ni ndo che Edwin Maeri antivirus wewe ndio unapende misa kubwa nara usoro nara gorokunga Geoffrey Mr. Akia nani antivirus ege Swahili ege ugorusia maino akira kina ugorusia maino tindi bitange indo chavando tiva imani ningorocho so tiva ni imani ara danga ekera mugukora maino pi ndo chavando ningo gwede Swahili akakiri ngurusitia kwa yakike soko tokombwa isongo tokombwa bora ibo asometa antivirus na ni 7 skuruki ngokoro kigogi marani garia marani kigogi ngokoraria bono marani kigogi no abari mimi maitege songo ke chingi to ko jiwa wacho we komanya alphabetical orders no composition ya norike composition na bongolika composition norike antivirus ngolika tiana batebi ke so ina mete ngijo to ko na etu composition yali munda iso kumone ki antivirus bono etotebe about your you can't you never got it that day how you never got it that day waga to gaini nga write a composition and finish with it. I will never remember that day. Well, no, if you will never remember that day, once upon a time, I walked to our area in the morning. I went. Get to the corner. I went. I reached there. And then I realized Harry has no blessings. No. Akiri kizongo vile vikora. Waga tungaini la balimu. Balimu bamete kizongo. Ndo cha bandaba tolikere mumanyi dani. Antivirus kizungu achia wenyewe. Aba arodende. Alex Kisora. Irole range liete mwana wa tanga kwasini ko kwana litali yae. Tibanyi imani the prince. Tibanyi mumanyi the prince. Mumanyi ngairira. Oh, teki. Oh, imani. Nataka kulikera kaki. Ari babetu ko ona sirishi korona. Ande wera some rietariane buyati bweroma. Mano videli sa sirti majigaki. Aene ke boiro. Ya mano pa ya buke boiro. Ega boiro ni ndo je bon fa Antivirus karate kana nkubori swali. Eke nyaboro kyanya kokogosera. Asubu maana bwana sai kyanya kokogosera. De tombori eke nyaboro kyanya kokulia segete. Aralia. Eke nyaboro ne adui. Aralia. Kwa mwanadamu. Arali. Eke nyaboro ke kokune no nyeli barwa. Endiga tigima. Endiga tigia.
Umeto gukira mune sanamuga. Ukonyoro kirite mune bogitai. Yago tebi. Mambo ya. Diragura Misiri. Igabuna parata kana ndiganga. Wana Misiri umebe no badi kana sabrege. Kwa na ya sikia kolie to kage kupi. Ndarongia ndieta Misiri. Ara Misiri gai. Kia ndieta sekitaguru kujamburecho. Jambirecho waenga. Waena wenguzi. Ekenyamuru nendeke kubwata chinsa muna mutuko. Ukorera unyirigizo kurya ubaruka marieta arakiri batayo. Tigana gatebiga. Antivirus. Ekenyamuru kikamagucha. Kikasoma gegaga. Ye? Ngiye diska. Kikasuka kuchima kiyo. Kikala. Amba ground. Kikamagu ngabanga ndi. Hai. Na kunete nganga na gatono. Ngachikoka. Kwa kuna iga kikasuka. Hai. Umeto kukia yasuka. Hai ngoro bisana. Ya jeta. Kia kikasuka. Tigango kani to kwenda na acha nene. Yona acha nene no ko genda gotenene. Bukarasa kuko karasa muna rikera iko karasa. Iga. Tigana neke nyaboro. Iga gwakire igento kema wote kya kubata kage kurukunga ligumba. Umata ligumba. Ligumba ndi mahede. Ligumba ninki. Yani ndati manyiti. Ligumba ndiribono bukendu bwakire rike nyoboro kikubata bose bitonda. Riyo bukendu bwakire igento kyote kya kubata kage kuna yeko ibororo. Kiku Akiri akiona ile mzani yana. Aje kwangunyo yi papa noroche. Ekero mo gukora usene mo gusome saru kirasimi. Obekite kinyanza. Ekibita zimite sikikurwera. Yaje kakurunza. Ayibono kwa bwo ndiko time ogesunirega. Yaderi yedere nyara to manyiti. Bokire teiga. Koma konga. Yes radio. Medali kukira mno osoja afande. Kumbe ukimwata ya. Ai. Montoro pole sana abantu baminto mwana to watch mete ne bitu bya basongo manyite metambeyi. Niko kwa ne yanyegera. Technology upgrade. Bono Ibitu bya basongo. Pole sana. Bono. Nala ko bonga ki antivirus no mai tekebera. Ekebera? Ekebera ninge manyite. Ekebera